Guten Tag alle zusammen, wir sind die Schüler des Gymnasiums in Bosanska-Krupa und jetzt machen wir uns auf den Weg zum Uhrmacher in unserer Stadt. Wir haben ein paar interessante Fragen, die wir ihn stellen möchten, um mehr über seinen Beruf zu erfahren. Naše prvo pitanje bi bilo šta vi mislite da li se danas, da li ovaj zanat ima izgleda da preživi u budućnosti, da li će se ljudi nastaviti baviti ovim zanatom? Iskreno, ja mislim da će se ljudi nastaviti baviti svojim zanatom, s tim da će se morati malo neke edukacije i pratiti malo moderna tehnika, pošto stare stvari izumiru i dolaze na ovo doba elektronske, tako da će ipak, ja mislim, dok je svijeta naroda, vrijeme će se mjeriti, tako da će, ja mislim da će opstati. A da li i danas ljudi dolaze ovdje da poprave svoje satove ili donose neke starije komade? Da, naravno, ljudi su jako vezani za sentimentalno, pogotovo ako su stare vrijednosti i koje su na neke uspomene i sjećanje na drage osobe ili na firme gdje su radili ili nešto koje su dobili za svoje zasluge ili za penziju ili tako dalje. Te stvari se čuvaju, prave se kao što je taj jedan tu, imamo taj mehanički sat koji je jako star, znači to su stvari koje se donekle mogu napraviti gdje imamo dijelova, ono što se može uraditi uradimo, što ne možemo, nažalost ti se dijelovi više ne prave, kao što sam rekao, znači dolazi moderno doba, sve je puno struje, elektronike, tako da ipak za sad još ima tih popravaka i tih starih stvari. I još se radi, još se može biti. A da li je posao težak, iscrpan, teško za naučiti, teško za... Naravno, ovaj posao iziskiva jako veliku preciznost i smirenost gdje se mora točno znati gdje šta na kojem mjestu i sve se mora pratiti šta je urađeno, tako da isti tokom da se sve vraća nazad, da se složi, tako da uz neki svakodnevni trening ostaje se u formi da to bude precizno, da to bude kako treba. S obzirom da u Bosni i Hercegovini, koliko smo mi istražili, ne postoji škola u kojoj se uči ovaj zanat, da li smatrate da bi bilo dobro da se to uvede i da se mladi ljudi mogu educirati? Naravno, svakako bi bilo dobro da se uvede jedan dio, da se mladi ljudi mogu edukovati, da se to ne prenosi sa koljena na koljeno, jer dok se god prenosi s koljena na koljeno, dok ima ko to da preuzme, kao što sam ja preuzeo, to je u redu, ali poslije mene da li će neko preuzeti, da li neće, a škola ne postoji, tako da onda bi bilo dobro da se ne gasi taj zanat, da se ne bi skroz izumro. Bilo dobro da škole ili da se napravi neki, ne znam kako da kažem, odjel ili ne znam, razred, bar zanatstvo neko u vidu, da se može to, da se može jednostavno, da vam kažem, najbolje bi bilo to da bude pravo u školi, znači smjer zanat za urara za sahađiju, da u tom smjeru samo ide, da nema tu uz taj zanat još nešto, pa da onda se on može poslije opredijeliti, nego da pravo bude za to. Jer ovo se stvarno traži da bude za ovaj dio, znači da nema usput još nekih predmeta, nečega šta ti ja znam, da se može prekvalificirati za vodoinstalatera, za neke stvari, za elektroniku, za ovo, za ono, znači pravo za ovo ako će biti, onda mislim da ima neke budućnosti. I trebalo bi, stvarno bi trebalo, jer poslije starih urara to jednostavno izumire, znači to nema. Ja sam preuzeo posao i znanje od starog urara koji je davni 70-ih završio zanat u Sarajevu i znači imao sam tu priliku da to od njega preuzmem, a poslije mene hoće li neko biti, neće li biti, to je jako teško biti. Nadamo se da hoće.